Tuna kan thu ngaihtuah ho tura ṭha ka ti chu keima nuna thil thleng a ni a. Tin, mihring hian rinna kawng thu kan sawi hian, sakhaw lam thil kan sawi hian, ringtu tih te, ringlotu tih te hi kan lam dan tlangpui a ni a. Rinna chuan in awm em aw tih te, tin, kan rin ang ring lo leh kan hmuh ang hmu lo te chu ringlotu kan ti ve tlangpui mai a. Amaherawhchu rinna hi a pawimawh em em mai a. Hetia kan han sawi ṭhinah khan, tun hmain piangthar tih te, piangthar lo tih te a awm bawk ṭhin a. Bible-ah hian i piangthar tur a ni tih hi a lo awm si a. Kha mi thar taka kha zawngin camping te, crusade te kan nei bur bur ṭhin a. Amaherawhchu thar leh lo hi a tam riau mai hian a hriat a. Vawi 10 ka piangthar tawh, vawi 20 ka piangthar tawh tih te hi a awm nawk mai a. Chumi a nih avang chuan rinna tih hi kan chiang lo niin a hriat a. Ring lo mi hi an lo awm reng em? Tute nge ringtu ni a, tute nge ring lo mi tih te pawh kan sawi chhuah tur a ni ang a. Kan thupuiah chuan ring lo mi an awm lo. Mihring lo piang chhuak reng rengah hian ring lo mi a awm thei lo kan ti tawp dawn a ni. A chhan chu ring lo mi ni tur chuan Pathian aṭanga chhuak ni lo nih a ngai dawn a ni. Pathian aṭanga chhuak tan chuan ring lo mi a awm thei lo a ni. Chutia kan han tih chuan Kristian lo te chu ring lo mi an ni mai alawm tih a ni mai thei a ni. Amaherawhchu Kristian tih hi Pathian ringtu teh nana kan hman dawn chuan khawvel hi a buai zo vek dawn a ni. Khawvelah hian Kristian chu a mimala chhiar chuan, a sakhaw mala chhiar chuan an tam ber a ni thei e. Mahse, Kristian lo zingah hian pawl tam tak an awm a. Kristian aia tam hi khawvelah Kristian lo an awm ve thung a ni. A kohhran leh a sakhaw mala chhiar chuan an tam ber pawh a ni thei. Mahse, rangin a buk a buk zawngah chuan Kristian chu khawvela tam zawk an ni lo, Kristian lo kha a tam zawk an ni ve leh thung a ni. A chhan chu sakhaw hrang an tam avangin. Le kan lehkhabu chhiar lar em em maiah chuan Evi leh Adama kan hmu a. Evi leh Adama chu an bawhchhia, chhia leh ṭha hriatna thei an ei avangin an bawhchhia tih Juda lehkhabuah chuan a awm a. Juda lehkhabu kan tih hi ṭhen tan chuan a huatthlala mai thei. Amaherawhchu a lo chhuahna kha Juda history aṭanga a nih tlat avangin sap ho aṭangin a lo chhuak lo va, China aṭanga chhuak a ni lo va, Japan aṭanga chhuak a ni lo va, Mizo aṭanga chhuak a nih loh bawk avangin a history neitute kha a chanchin neitu leh a ziaktu Mosia te, chumi Juda thlah aṭanga lo piang an nih avangin Juda history kan tih hi lo tuar nat lem turah pawh ka ngai lem lo va ni. Le hei kan ram hi kan han thlir a, Kristian tih ringawtah pawh hian za a za Kristian inti thei hial khawp kan ni a. Amaherawhchu za a za Kristian inti thei hial khawp kan nih lai chuan sakhua pawl kohhran awm hmasa kan ramah chuan a bikin chhim lamah leh hmar lamah hian pawl lian tak pahnih a lo awm sa a. Chu mi hnuah chuan pawl dang a lo piang nek nek a, ram dangah chuan an lo awm sa reng tawh pawh a ni ang e. Chung lo awm tur te pawh chu a lo awm hmasa ten an lo awm lohna tura theihtawp chhuahin hma an la tih kha kan hnung lam kan thlir kir chuan kan hre thei mai awm e. Pawl ṭhenkhat phei chuan hmun an nei mang lo va, an hmun neihna tur pawh dodal zel an nih avangin hla pawh hram pui puiin an phuah kan ti mai ang e. A nihna tak han sawi hi chuan a lo na palh ṭhin a. Chuvang chuan Kristian chhungkua kan tihah pawh hian vanram kai tum ho lo kan ni tih hi a chiang a. A chhan chu helaiah pawh hnai te a lang thei ṭhin a chu. Pawl ṭhenkhat chuan kan fanu te pawh kohhran dang nei turin kan phal lo. An nei lui dawn a nih chuan an man tel pawh a thiang lo va. Tin, kohhrana rawngbawltu serh hran te phei chu an rawngbawlna thlenga tuar tur an ni a. Tin, kohhran ṭhenkhatah phei chuan pawl dang, kohhran dang reng reng chu ring lo mi tiin an lam hial a ni. Chutiang chu Kristian invuah ho zingah pawh ringtu a inchhiar miah lo, nupui pasala inneih pawh thiang lo a nih avangin rinna inpawmsak lo. Tin, Pathian kan puh dan pawh inang miah lo. A ṭhenin Trinity an rin laiin, a ṭhen chuan Oneness kan ti a niang. Chu chu Pathian pakhat, Isua pawh rawn chang chhawng, mihring a lo chang a, tuna Pathian a ni leh tawh a tih te. A ṭhen chu Isua hmingin Isua hnenah an dil a, a ṭhen chuan Isua hmingin Pathian hnenah an dil a. Kan address pawh a inang lo. Kristian nih rikngawtah hian kan lungawi tlang chuang lo tih hi a chiang a. Tin, lehkhabu ziaktu pakhat khan Kristianah nge Kristaah tih te pawh a rawn ziah tawh kha. Khang kha chu a hre chiang zawk in ni ang a, lehkha chhiar tam te chuan in lo hria ang a. Kristian tih rikngawt kha Pathian mi nihna a ni lo tih kha chung an ziah te pawh chuan, anmahni ngaihdanah chuan an rawn phawrhna leh an sawi lan duhna a ni awm e. Chung chu thu hmaah kan han sawi ta a. Chhandam ngai ve lo leh tlan pawh ngai chuang lo te, piantir aṭanga sualna nei lo te. Ni danga YouTube aṭanga kan inkawmna chuan engvanga chhandam ngai ve lo leh Isua tlanna ring lo nge in ni tih min zawh a ka chhanna ṭhinah khan a en te chuan in lo hre awm e. Keini chu kan bawhchhe ve lo va, kan pi pu te aṭangin bawhchhiatna sualah hian kan lut ve lo va. Pathianin a tira min din ang leh min siam ang khan kan la awm a ni. Bawhchhiat kan neih ve lo avangin tlan kan ngai lo a, chhandam kan ngai lo va, chhandam sain kan lo piang a ni ka tihah hian thlirtu mipui kan harh zo lo a ni mai thei. Chulai chu kan sawi tlang lawk ang a. A chhan chu hemi Pathianin a mihring a din hian he tuna kan lang thei, kan hmuh theih, tuna ṭawnga leh leilunga che vel ṭhina hi taksa pakhat a ni a. Chu chu lei taksa, sava tisa ang mai, ran tisa ang mai, ṭawih ral leh mai, tuisika luang ral leh mai tur a nih avangin, kan Bible-ah pawh ti hian a lo ziah kha, mihring lo piang chhuak chu rei lo te dam buaina a khat a ni. Tin, Leia siam chu leiah a kir leh ang tih a ni bawk a. Chuvangin kir leh ang tih hian, chulai chuan ngaihdan hrang a lo piang leh thei. Kir leh ang tih hian, thawhlehna rama an sawi chuan, tih thawh leh tum an awm avangin, kir leh a nih chuan, kir rih ang tih a awm lo va. Kir leh ang tih a nih avang, a kir leh dawn avang hei chu vaivutah a awm leh ral nghal dawn a ni. Chuvangin, hemi tisa hi chu awm ṭan ni nei, tawp ni nei tura a siam a ni a. Chhandam ngai lo, tlan pawh ngai lo kan tia kha chu, amah aṭanga chhuak Pathian mi thianghlim, chatuan mi. Pathian chu thlarau a ni a, a thianghlim a, chumi aṭanga chhuak, amah hmuh theih loh a nih anga, kan nunna chhungril zawk, chhungnung kan tia hi, hmuh theih loh Pathian hnena chatuana awm reng chu a ni a. Chu chu chi chhe thei lo laka piang a ni. He mihring in hmuh theia hi chu chi chhe thei thi leh mai tur nu leh pa laka ṭanga piang a ni. Hei hi Pathian siam a nih rual rualin nu leh pa laka ṭanga piang a ni. Chumi kan fiah theihna tur chuan ran pawh an inthlah a, tuia cheng pawh an inthlah a, khawmuala cheng pawh an inthlah a, chungleng sava te pawh an inthlah a, boruaka cheng te pawh an inthlah a. Khangah khan Pathian thlarau, Pathian aṭanga chi chhuak a awm ve lo tih chu kan chiang mai awm e. Mahse, chu tak chu mihring kan danglamna chu a ni a. Mihringah chuan Pathian aṭanga chhuak chi thianghlim englai mah a bawlhhlawh ve lo. I naupai kha thlarau thianghlim laka mi a ni asin tih kha a ni reng a ni. Isua pawh a nun tak zawk Pa hnena mi chu thlarau thianghlim laka piang a ni. Thlarau thianghlim a siamtu Pathian aṭanga lo piang a ni. A tisa erawh chu Mari aṭanga lo piang a ni. Sawi nawn a ngai awm lo ve. Chutiang chuan thil nung pahnih, mihring lo piangah hian thil nung pahnih a awm a. Kan chhungnung taksa leh kan pawn lam taksa. Pawn lam taksa hi a awngrawp tial tial a, lo chau tial tial a, a lo tar tial tial a nih pawhin, kan chhungnung taksa Pa hnena awm chu tar ve thei lo chatuan mi a ni a. Amah nitina siam thar kan ti mai ang chu, ṭawngkam ṭhenkhata a lan danin. Nitina a pangngai rengin ti la a dik zawk mai thei. Siam thar leh chuan ngai lova Pathianin kan nun chu a lo kawl avangin, kan thlarau lam taksa chu ama hnenah hetia kan ṭhut a, kan ṭawng a, kan awm a, kan titi emaw, kan infiam lai emaw, kan hnathawh lai emaw hian, kan thlarau nunna chu Pa hnenah englai pawhin thuhrukin a awm a. Hemi kan tisa a boral emaw, boral lo emaw, a thi emaw, thi lo emaw pawh hian awmzia a nei chuang lo va. Amaherawhchu, chumi nun chu kan nei avangin, ṭhenkhat ten chatuan mi chi chhe thei lo, tlan ngai lo, chhandam ngai lo kan nei avangin, engtia awm tur nge tia hi chuan min buaisak ṭhin a, anmahni nun pawh buai a ni mai thei. Pathian fa chatuan mi chhandam ngai lo kan nih avangin, duh duh a awm tur a ni mai lawm, intia mi te min ti a. Duh duh a awm a thiang a ni mai lawm mi te min ti a. Chu thu chu Pathian thu hmu tak tak te chuan an sawi ngai lo vang. Ka nu le pa fa ka ni a, ka nu min hrin ka ni a, ka pa chi aṭanga lo piang ka ni a. Chuvangin ka pa chi hi, ka pa fa ka ni le ka nu fa ka ni hi engti kawng ma ti danglam thei a ni lo. Khawnge, ka duh ang angin kan khawsa teng aw in ti ngai em ni? Chi chhe thei lo Pathian laka ṭanga lo piang i ni avang khan, a siamtu duh lo zawnga i awm kha a rem ta tihna em ni? Hnai lo ve. Chi chhe thei lo Pathian laka ṭanga lo chhuak ka ni avangin, i ni avangin, a siamtu duh dana kan awm kha kan nih dan tur zawk a ni. Chutiang chu kan ni avangin, khawvela hin kan han hawi vel a, kan inkhawm dan te, kan ṭawngṭai dan te, kan tih dan phung te ang ti lo kha chu ringtua kan han puh lo phawt mai ni. Chu chu ti hian han sawi ta ila. Khawvela hian ring lo mi tumah an awm lo. A chhan chu Pathian inpuanna vek a ni a, leilung thil te, thil siam zawng zawng hi Pathian inpuanna a ni a. Engkim hi amah kan ngaihtuah, kan hmuh theihna tura a inpuanna vek a ni. Thing pawh ni thei, mihring pawh ni thei, thil nung dang pawh ni thei. Ni le thla le boruak, van boruak te, a thil siam zawng zawng han en ringawt pawh hian, siamtu awm, neitu awm, dintu awm, amah chu awma a inti angin awm ngei, Pathian chu a lo awm ngei a ni tih hi ngaihtuah chhuah theihna leh Pathian hmuh theihna a inpuanna a ni vek a ni. Vantirhkohte kan ti ṭhin, zawhna pakhat ka tawhah chuan, vantirhkohte hi in ring ve em? Min ti a. E, vantirhkohte chu an awm ka hria. A hranpain vantirhkoh kan ring lo va, min siamtu Pathian hi kan ring. Kawr var ha, a var sut emaw, thla nei emaw, hei hi chu kan ngaihtuahna a awm lo. Hmuh pawh kan inring lo. Amaherawhchu kan hnena Pathian inpuanna hi, a inpuanna tak leh ka hriatfiahna min rawn petu apiang kha van Pathian, van neitu pawh Pathian. Chumi ina a thu kenga mite a tih ṭhan harh khan, chu thil chu eng pawh ni rawh se, vanin a tirh, van neitu Pathianin a tirh a nih chuan, vantirhkoh a ni vek a ni. Chu chu kan innghahna leh kan pawm dan a ni. Tichuan, mihring lo piang reng reng hi Pathian ring vek an ni a. Enge Pathian an rinna chu kan tih chuan, Pathianin kan nunna turin, hemi mihring tisa kan inrelbawlna tur leh kan nunna turin boruak ṭha, oxygen an ti a ni awm e. Chu chu min pe a. Chumi oxygen ring reng reng chuan Pathian thil siam a ring a, Pathian a ring a ni. Tin, lum leh eng a siam a, ni a siam a, chu pawh chu Pathian thil siam bawk a ring a, Pathian rinchhanin a nung a ni. Ei tur leilunga kan nun theihna turin thlai ei tur a siam a, nungcha a siam a, kan ei tur bawk a ni. Tichuan, kan mamawh tinreng leilunga kan rin tur hi hnam tinte hnena thliarkar tam taka, khawvel hi thliarkar tam taka ṭhen a ni a. Thliarkar khatah pawh thliarkar la awm leh chhawng te la awm a, chunga cheng tlawh pawh lo ho te pawh chuan an ei in tur midang an tlawh pawh loh pawhin an nunna tura boruak ṭha leh an chaw tura rannung emaw, thlai emaw a lo pe vek mai a, Pathian chu a lo themthiam khawp mai. Chuong ring chuan an nung a nih. Tin, sava te, rannung te, ramsa te pawh hi Pathian an ring vek. Mahse, an rilru erawh chuan Pathian ka ring tih an hre miah lo. Hre miah lo mahse, an nunna kha Pathian ringin, Pathian thil siam ringin, a tira a siamtuin a din angin an nung chho mawp mawp a, Pathian an ring a nih. Mihringte chuan ka ring, ka ring lo tih theihna kan nei a, nungchate nen chuan kan inang hlei nem kan ti a ni mai thei. A nih leh, ka ring, ka ring lo tih theihna, hemi thluak rinna leh chhia leh ṭha hriatna hi Pathian rinna lo ni ta se, rin loh chhung hi i va ngah dawn em? Hriat loh chhung i va ngah dawn em? Natna khuma engmah hre lovin i awm. Khami chhung khan Pathian rinna pawh i nei lo. Tin, hna kan thaw mawlh mawlh laiin Pathian rinna kan nei lo. Thil dang kan infiam mawlh mawlh laiin Pathian rinna kan nei lo. Kan thluak rinna hi ni ta se, ringtu inti tam tak te pawh hian hlauhawm kan lo thleng a, accident theihna motor-ah kan chuang a, a nih loh pawhin khawi khawia maw ralṭitna hmunah kan kal a, kan thlaphang em em a nih. Kan ngaihtuahna chu a thlaphang, kan hlauthawng. Engatinge thlamuanna ka pe che u, a ti a ni lawm mi, kan thurin bu hian. Chumi ni si a, i rilru ngaihtuahna kha a lo thlaphana a khur a, a hlauthawng a, mangang thlabar a awm kan tih chuan, i nunna Pathianin a kawl a, i nunna chhungril zawk thlarau chungnunga Pathian a kawl reng lai pawhin, i thluak rinna kha i Pathian rinna a ni lo tih fiahna turin i mangang ve a nih kha. Manganna chu rilru chu mangang thei, thlarau a mangang thei lo. Kan thlarau kha mangang thei lo. Kan chungnunna kha chu Pathiana englai pawhin thurukin a awm a, a mangang ve ngai lo. Chuvangin Isua ngei pawh kha thihna khawp hiala lungngaiin a mangang a. Pa hnenah, "Ka Pa, he no hian mi pelh lul rawh se," tiin a ṭawngṭai lawm lawm a, a huphurh em em a nih. Mahse, kha pawh kha kan sawi tel duh hram chu, kan ṭawngṭaina tam tak hi enge ni tih kan fiah theihna turin Isua ṭawngṭai pawh kha a hlawhchham ve nih kha. A ṭawngṭaina zawng zawng kha a hlawhchham ka ti lo. "Ka Pa, he no hian mi pelh lul rawh se," a tih kha chu a pelh dawn lo. A pa rel ang khan. Mahse, ṭawngṭai hlawhchham thei lo a chham kha chu a awm. "Keima thu ni loin nangma thu thu ni zawk rawh se," a tih chiah kha engti kawng mahin a hlawhchham thei lo a nih. Chuvangin in ṭawngṭai, ṭawngṭai in tia in chham a nih pawhin, ṭawngṭai hlawhchham thei miah lo chu, "I thu thu ni rawh se," ti khan ama thua nghat ngam zel ula, chu chu a hlawhchham dawn lo tih erawh chu kan hril duh cheu a nih. Tichuan, in fiah theihna turin thil pakhat tehkhin thu kan sawi leh ang a. Nausen lo piang hian a lo pian tir aṭangin a piang dawn tih a hre lo va, a lo pian hnu pawhin hun rei tak a kum a kum kha ka nu hrin ka ni, ka nu lak aṭanga piang ka ni tih a hre lo va ni. Mahse, khang chhung zawng zawng khan engtiangin nge a lo nun kan tih chuan, a nu ringin a nung a ni. A nuin khawlum lutukah chuan, "A lum lutuk ange," tiin thawmhnaw pan deuh a hak tir a. ruak deu thaw ten a umtir ṭhin. Zana mut hlan ten a lo lum lutuk ang a, chhuna mut hlan ten a lo lum lutuk ang a, tiin a puan thuah a keu a, pan deu a sintir ṭhin ni kha. Zana pawh a vawt lutuk ang e, tiin a thuah lum ṭhin. Nau rilṭam huna a ril a ṭam ang e, tiin nau chaw pe. A tui hal tawh ang e, tiin hnute tui a pe ni. Chungah chuan kha naute khan a nu a ring. Mahse, ka nu ka ring ti a hria em? Hre lo. A hnua lo lian deu a, a nu avanga lo piang leh a nu aṭanga lo piang a ni. A mamawh engkim a nuin a tihsak ṭhin tih an hre ta a le. Tah chuanin an dil ta a, ka nu chu chu, ka nu chu chu ka duh, a duh tinreng an dil a. A nuin a mamawh a hria, a mamawh ang a pe ṭhin. Dilna chang a hriat chinah chiah kha chuan a mamawh loh tam tak a awm avangin dil zawng zawng pek a kha a nu tan a bat a ni lo a, a ṭha lo bawk. Le tunlaiah hian a chiang khawp mai. Thil pek tam tak a awm a, naupang duh zawng chaw tak kan tih anmahni ṭhatna tur zawk leh an taksa tan leh hriselna tana ṭha zawk tur pawh ei ṭha duh mang lovin, thil pek eng eng emaw an pumin a ngaih ngeih loh tur ang chi te an ei tam a. Khang zawng zawng kha duhin dil mah se, nu leh pa ten kan pek vek kha chuan thil kan tisual der a ni tih kha nu leh pa ten kan chiang tawh a ni. An duh duh an ei kha a thiang lo bawk, an duh duh kan pek a kha a thiang lo bawk a ni. Chuvangin min siamtu kan Pathian hian kan mamawh tinreng a hria a. Kan duh, kan nawm, kan mak a kan sawi zawng zawng a hi min pe dawn lo. Sawi lo eng ang mah la nang chu a enkawl tho dawn che. Sawi miah lo mah la i mamawh chu i Pa vana mi en reng ṭhintu leh hmu reng ṭhintu che khan a hria a, a pe em em ang che, a hmaih dawn lo. Kei pawh hi hei, tun thleng a mihring ngaihdanah chuan kum 70 chuang ka lo ni ve ta. Lalpa, kum 70 chuang thlengin min damtir ang che tih hi vawi khat mah ka dil ngai lo. Ka dil loh malsawmna, tuna ka awm dan te pawh hi ka dil ang tih ka hre ngai lo. Hetiangin Pathian thu sawiin ka au ang tih pawh ka dil ngai lo. Ka dil loh a remruatna anga ka nun a kal chin erawh chuan ka dil loh malsawmna ka lo dawng ta zawk a. A thil tia leh a remruatna hian ka lo lawm ta mai zawk a ni. Chu chu mihring tena kan dinhmun a ni a. Tin, Bible lam te kha kan sawi kai leh lawk ang a. A chhan chu keini hi Bible pawh ring lo tia min ngaih kan ni a. Nia, kan keu lo a, chang thlanah pawh kan nei lem lo khawp mai a. Ka rawn sawi lan duhna chhan chu mipui tam zawkin an lo hriat bel em em a nih avangin, khang avanga in lo hriat bel tak hlauhin, pianthar chungchangah pawh hian Paula chu ringtute tiduhdah ṭhin tih kan hria a. Khang lai pawh khan Pathian a ring tlat asin. Engtin maw? Pathian ringin a nung a, mahse langin engin an chhun thluk aṭang khanin a nun a lo danglam ta. Kha kha Paula piantharna kan ti ang. Tah chuan Paula chu khata ṭang khan a nun chu tih danglamin a awm ta. A tih danglam a kha, a thlarau lam a ti danglam a ni lo va. Pathianin a thlarau lam hunna a ti danglam a ni lo. Hemi a dam chhung lei tisa nun dan a kha, a siamtu rawngbawl lova a rawngbawltute tiduhdah nun a neih zawk a kha a her danglam a chu a ni. Pathian a nung reng kha a her danglam a, a ni lo a. A nun, a hringnun zawk kha a ti danglam chu a nih. Evi le Adama bawhchhiatna kha ni ta se, Paula khan engtin nge a sim chuan ang le? Pa fa kan nihna hi, khawlhring kan nih chuan, khawlhring kan nihna, pate khawlhring an nih chuan, khawlhring kan nihna kha engtin nge kan sim daih ang? A sim thei mi? Pa kha khawlhring a nih chuan, a fa chu khawlhring a ni mai dawn a nih. Chutiang chuanin, kha mi a sualna sim tur kan tih ṭhin a kha, a sualna ni si lo a kha, sim ngai kan tih a kha a nih ṭhin avangin kha kha a sim a ni lo a. A hringnun zawk a tih loh tur a lo tih ṭhin zawk a kha a sim ta a nih. Chumi a nih avang chuan a rin Pathian a rawng a bawl a lo ngai ta zawk. Paula, Pathian ringtute ti duhdahin awm tawh suh. I ti duhdah tena an rin, nang pawhin a tel lova i awm theih loh. I nun ril zawk, i thlarau chungnung zawkin a rin. Khami rawng kha bawl tawh zawk rawh tia auhna Paula khan a hre ta, a nun a hawi kir leh ta a nih. Tin, Bible chhunga mi bawk pakhat kan lam chhuak leh ang. Timothea chu a testimony engtin nge in sawi ang le? A pite, a nute, a tete aṭanga Pathian thua an lo kaihruai ṭhin kha ni ti rawh u. A va inang lo ve. Paula piantharna le Timothea nun kha va inang lo ve. Tete aṭanga sakhuana lo kaihruai ni kha Timothea chuan a ring a. Chu chu, chumi Bible chhiar le inzirtirna pawh chuan chu chu kan ring, kan rinpui tlang zawk a nih kha. Chuvang chuan hemi mihring pahnih inang lo tak takte nunah khan in lo zirfiah theih takin Bible a mi ka rawn lam chhuak a nih kha. Chuvang chuan in thlarau chungnung Pathian hnena chhuak a kha, a thianghlim a, chi chhe thei lo laka ṭanga piang a nih avangin, eng lai mahin kha khan bawlhhlawh, tlan ngai, chhandam ngai a nihna a nei lo va. Amaherawhchu chhandam ngai tih te, tlan ngai kan tih te, kan sawi lut duh ṭal a nih chuan, chu Pathian hnen aṭanga thutak i hmuh, a hnena nun kan neih thu kan tlangaupui in, mi tena chuta ṭanga hriatfiahna an lo neih khan, an hring hriatna kan ti har a, kan ti ṭhang har a. E, a hma ka lo nun dan kha a lo fuh lo va, min siamtu rawng bawl lovin keima rawng ka lo bawl a, ka ngaihdanin ka lo kal ṭhin a. Chu nun chu ka lo thlak thleng ta a ni, tiin chu mia chuan i nun chu lo awm zawk rawh se. Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u tih Isuan a sawi kha. Tiang zawng hian lo ngaihtuah ve rawh u. Pathian an ring a ni tih pawh Isua khan a hriatsak a ni. Pathian chu an ring a, an duh a, an lawm a ni tih pawh a hriatsak a. Ka thusawi pawh hi awi rawh u. Kei pawh Pathian a awm ka ni a, ka thuken hi Pathian thu a ni tih kha a sawi a ni. Chuvang chuan kei pawhin Pathian ringin in awm a, Pathian in ring a, ka thusawi pawh hi lo awi rawh u. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi, a tih kha. Thlamuanna a hnutchhiah si, hremhmuna kal hlau reng reng, Setana hlau reng reng, Setana finzia vawiin ni thlenga la tlang aupuitute hi ringtu inti zingah hian kan awm a ni. Setana kan ti te pawh hi nangmahah hian a la awm fo va, i la lam chhuak fo a nih chuan Setana chu kan hrilh ang che aw. In Bible aṭang bawk khan, kawchhunga mi, mihring thinlung aṭang te chuan ngaihtuahna sual te lo chhuak si ṭhin a, awna te, tualthahna te, khang zawng zawng kha kawchhunga mihring ngaihtuahna aṭanga lo chhuak vek a ni. Chu chu mihringa thil awm a ni. Mihringah hian ngaihtuahna chi hnih a awm. Thil ṭha ngaihtuahna leh thil ṭha lo ngaihtuahna a awm. Thil ṭha lo kan ngaihtuahna lama kan tlan chak khan misualah min ngai ṭhin. Thil ṭha lama kan tlan khan mi ṭhaah min ngai ṭhin. Chuvangin Setana hranpa a awm lo, nangma chhungril leh rilru lam aṭanga, nangma kawchhung lam aṭanga thil lo chhuak kha kha ngaihtuahna a awm a, Setana hran hi puh reng reng suh. Nangmah kha i ni mai. Lo puh ta la, thil i dam chhungin thil ṭha lo lo ti ta la. Setana awm a nih ngat chuan, keima ti ni hleinem. Setana ti lawm i ti ang a, nang chuan thiam i chang lel mai dawn alawm. Chuvangin, i ngaihtuahna aṭanga thil lo awm a nih avangin Setana puh buai duh suh. Keimah hi chuan Setana a awm lo. Hetah hian Pathian min pek rilru finna leh hriatna, chhia leh ṭha hriatna min pekah khan khang zawng zawng kha ngaihtuahna a awm vek a ni. Chuvangin a ṭha lam, Pathian rawngbawlna lam, siamtu rawngbawlna lam ngaihtuah la. Hremhmun pawh kan ramah hian a awm lo. Pathian mi kan ni a, kan nun Pathianah a innghat a, kan nun Pathianin a kawl a. Hemi kan mihring thih leh thih loh hian awmzia a nei lo. Kawr phelh ang chauh kan ni a, kan ropui zualna pawh awm lo. Van lam hi kan ngaihtuah buai a ngai lo va, amahin a thu thuin a mite awmna tur leh a mite thih hnua awm dan tur hi kan ngaihtuah buai a ngai lo. Nangmah pawh siamtu a nih avangin, i nunna pawh siamtu a nih avangin, kan ngaihtuah buai a ngai lo, kan suangtuah buai a ngai lo. A thu thuin, eng pawh i thu thu ni zawk rawh se, keima thu ni loin i thu thu ni zawk rawh se, tih nun kha kan nun a nih zawk avangin, hremhmun hlau suh, thlamuangin awm rawh. Chatuan nun Pathianin i nun chu chatuana a kawl avangin, i pian tir aṭanga, a mi siamte kan pian tir aṭanga min siam ni aṭang khanin, chu nun chu ama aṭanga chi chhe thei lo lak aṭanga piang nia min din avangin, chu chu mi zawng zawng hi chuta ṭanga siam leh din chu kan nih avangin, ring lo mi a awm lo va, Pathian ringtu vek kan ni a, ringtu vek kan ni tih erawh chu inhrilhhriat a lo ngai a nih hi. Tin, tun hmain keini pawh piantharna, chhandam campaign tih te pawh kan nei ve nasa tawh ṭhin a ni. Mahsela chungte chu han ngaihtuah chiang teh u, camping a lut tawh pawh tam takin awm ang. Chawhma lamin sualna thu kan sawi ṭhin a, bawhchhia i ni tih kan han hrilh pawp pawp mai a. Tichuanin tih lungngaih phet, hremhmuna khung phet kan tum ṭhin a. Chutah le sual kan nih chu an lo pawm tain kan hria a. Chawhnu lamah chuan an ṭhutthleng ngaia ṭhu reng si khanin, khata ta kha Pathianin a chhandam cheu, Isuan a chhandam cheu tih kan han hrilh leh a. Awmhmuna ṭhu reng si, Ṭhutthleng pangngaia ṭhu reng si khanin an rawn thar ta mai ṭhin a nih kha. Engtik lai nge an sim? Sim loin vanram kal thei em ni? An sim, a sim hman an ni lo reng reng. An ṭhutna ngai ṭhu khan an lo chiang ta. Nihna an chiang a ni mai zawk. Pathian fa nihna, Pathian siam nihna, Pathianin hnena nun an nei tia khan an lo chiang a ni mai zawk. A hma kan hriat dan, tun hma kan pi leh pa, kan nu leh pa tena min lo zirtir dan. Heta ṭanga sap ram aṭanga rinna thar, ngaihdan thar, sakhaw thar min rawn pek aṭanga kawng kual deuh mai a min rawn liteng sawl ang deuh a min rawn penpui ṭhin a kha keini chuan kan rawn direct ta mai ni. Khata peng buai lo khan kan rin Pathiana kan nun chu a awm a ni tih thlamuanna chu chu kan intuin kan hril ta zawk ṭhin a ni. Chuvangin kawng danga peng buai lovin Pathian a siam aṭanga mihring i lo ni aṭang khanin chi chhe thei lo laka aṭanga piang niin i hringnun chu chutah chuan tih harin lo awm sela, chu thlamuanna chu tun aṭang hian lo kawl ve tawh rawh.